цхьаболчара и зудчунна дин бахьанехь, и дин лелош йолу дела, и дин тӀехь йолу дела ялайо. ХӀунда? Оцу зудчуьнга шен динан гӀо дайтархьама, шен дин тӀехь оцу зудчунах шен накъост хилийтархьама, шен аманат оцу зудчуьнга лардайтархьама, тӀаккха шен бераш оцу зудчуьнга Ӏиналла дайтархьама. ХӀунда и зуда цо дин дерг хоржий, оцу стага чохь долу аманат лардийр ду цо. Шен майрачун шен сий лардийр ду цо. Ямарт хир яц и, тешнабехкане хир яц иза. Шен майра санна и дин лелош хир ю, цуьнан майрачунна накъост хир ю цунах, ша санна и дин тӀехь дӀагӀерташ хилча. Шен бераш Ӏалашдийр ду цо, бераш воспитать дийр ду цо. Цундела боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: наха зударий и диъ хӀума бахьанехь балош бу шуна, فاظفر بذات الدين. Цундела дин дерг харжалахь. Дин дерг харжалахь, даьхни ду алий ма харжалахь, цуьнан тайпа-тукхам доккха ду алий ма харжалахь, хаза ю алий ма харжалахь, дин дерг харжалахь боху, تربت يداك, декъала хир ву хьо. И تربت يداك бохург, иза и дин долчуьнга харжарна тӀехьоьгӀуш а, тӀекхойкхуш а, Ӏаьрбоша иштта лелош дош ду иза. Декъала хир ву хьо олу-кх. Иштта долу хӀума делахь хьенех, дика болх бер бу хьуна цунах, дика гӀуллакх хир ду хьуна цунах бохург ду иза. Иштта бух цӀеначу хаамехь вай пайхамаран хьадисехь дийцина ду: من رزقه الله امرأة صالحة. Нагахь санна АллахӀа стагана диканиг зуда еллехь, бакъахьа йолу зуда еллехь, оьзда зуда юй цунна еллехь Дала, فقد أعانه على شطر دينه. Ах дин тӀехь Дала гӀо дина хьуна цунна. Дин дуй, шина декъе а дехна, ах дин дуй, ах дин лардина хьуна цунна Дала. فليتق الله في الشطر الباقي. Ткъа дисина долу ах дакъа дуй шен дин, оцу тӀехь Делах кхерийла и стаг. Цуьнан дика зуда а нисйина, АллахӀа цунна ах дин лардина, ах дин Ӏалашдина, гӀо дина Дала цунна шен ах дин лардан. Цундела бакъахьа йолу зуда юй, оьзда зуда юй, иза хӀокху дуьнен чохь долчу ирсан уггаре доккха бахьана ду иза. ХӀара дуьне ирсе хуьлуш долу бахьанашах уггаре доккха бахьана ду стагана бакъахьа йолу зуда нисъялар, дика зуда нисъялар. Вай пайхамара цунах дерг вайна дийцина а, довзийтина а ма-хиллара. Бакъахьа зуда стагана нисъялар ирс ду. Бакъахьа зуда стагана нисъялар ирсах ду. Бакъахьа йолу зуда стеган ирсах цхьа часть ю, ирсах цхьа дакъа ду, хӀунда ду? Оцу зудчуьнгахьа дикачу зударшкахь бен хуьлуш доцуш долу куцаш хилар бахьана долуш. Кхетий вай? Оцу сифаташа дина ду оцу стеган дахар ирсе. Оцу зудчух, оцу стеган дахарехь ирсах оцу зудчух цхьа дакъа хилла цунна, оцу зудчуьнгахь долу бакъахьа зударшкахь долу сифаташ бахьанехь. Уьш муьлш ду? Ихлас. Оцу зудчуьнгахьа дог цӀена хилар ду, Далла хьалха. Масала, цӀеначу даггара юкъаметтиг лелош ю и шен хӀусамденций, шен берашций, والصدق, бакълуьйш зуда ю иза, والأمانة, аманат долуш зуда ю и, والوفاء, тешаме зуда ю иза, وحفظ المال, шайн бахам ларбеш зуда ю и, шайн даьхни лардеш зуда ю и, واحترام الزوج, шен майрачун ларам беш зуда ю и, وصيانة العرض, сий лардеш зуда ю и шен а, шен майрачун, وحسن التربية للأولاد. Бераш ду уьш бакъахьа, оьзда кхио ма-дезза кхиош йолу зуда ю иза. И тайпа сифаташ цуьнгахь хилар бахьана долуш хилла ю оцу зудчуха оцу стеган ирсан цхьа дакъа.